Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta. Lokhon hansi balijan along ingdeng ke thom hanse rong hang asu chingrum amai ke padupon lakhain korphon nilip emisi constituency ke parlo koilamati ahawar pen kahilu kilometer ingko isuse inglong ahawar lokhon hansi irui pen ke chu bhomta arni ahithi along arwachi kloni phaikhori pli arni anarlo por phaikhori hini apor pen hanse aku rong hang asu aru atum break jam ahawar along ke do atum ingdeng ke thom ke chok hansi chingrum amai padupon lo Ingdeng ke thom rong hang aso hanse chingrom amai athipi phutung karbi ajutang phutung manchipi angdeng epoke ekorte kalipu athipi atengpen hem isi hanse atum non ke do adim prek jam ahawar alongsi dolo non ove kimi atum ke aphu aphan aphi aphan ani aphanta phutung karbi ajutang phutung kache hang kache ron angdeng ke choklim ji aphansi jasmet hanse chingrom amai pedupon angkoklo labang somai kachari pon es hanse kachari pon amai along Kongchon bang Solomon Hanse ahin bensi maike phalam the thanpon Rongbong asar Joseph Hanse ahin bensi lomahu atum aphan kachetong atum aphan an Karbi akhe amana pengke donai Karbi apuho pen archopon lo Ingdeng ke thom hanse ronghang aso chingrom amai ke padupon ahut kachetong ke joki hola ahawar japrajan ahawar panjan ahawar GP ahawar dipurong supi koilamati ahawar pen hanse akur ronghang aso aru atum an chetong don rentil ara por phai kep apor malom pen long eke som sorkari gaubra khorsing hanse rong asar deikrum hanse atum ahin pensi long eke som pen ingpu ponlu labang somai long bang pharoke thomso se chetongpo lapen muning storihini rai ingkora pho aningkan ke joki hola ahawar alongsi ingdeng pli hanse chingrom amai pedupon pu labang so hut nengpi nengso kachingki pin somar atum aphan ke adam asar ahut piso ke hang asiki peduponji ke hai atum aphan nong e panong pido joki hola pen philip tiso Karbi Anglong news tum nangletum media fans tame nilitum hanse chingrom ahin pen atang se kardom nilitum chipidin lo lapen puthot pini apor nitum ada kachingrum nang kok atheke along ekisom nang kok nitum ke foundation pulo dong ke itum isi ke pathir asi ke pathir lo nitum asi hanse ke chingrum lan se la ke pathir bun ke aprang nitum ke bang ji ran se ke pang dang bun thege phansi nitum pini la pangcheng pon lo foundation let nitum la son nitum kim pon lo asi pini patang pon long lo asi nitum la ke la so nitum ki kim pon ke nitum awe ritlo pan si ke ba ritlo nitum pu selet pan si bang si ritlo somar bang pli pan jok sinon aro la pu ke bang si nitum chiri pon long lo asi pini anang le ke nitum owe so cap so se nitum chiri pon long lo asi lan so se nitum ke pang dang pon thegi ke la nitum non se mo nings tame nitum la son thak meeting mate nitum program nitum thik pon lo asi hala so along se nitum rong hang aso lapen chin hong aso pupe si nitum hanse det nitum kaching room ji asi la kadowe nilip angkang is along an nitum lapan west ana puthek tes is angkang an nitum hanse at an lapen nitum kaching room thege si muning fans lame nitum lason si pathik pon lo asi kadowe hanse atumasme nitum chupa pondo nitum dokhra bearong along nitum muning pathik pondo so chikko along nitum tangdak pon thuji so along nitum long na chitong nang kha apen RD ni pirun tha las kadowe non nililam kanijam po galan hello asi media kote hansme lapen morning nang tum la ingdeng pligi chok ohot la han se chingrum me along nang tum kupi pia son ke pathik pon ba nang tum prek je ga son chingwai pon do nitum prek je ga son ka chingwai pon gala hello nitum ke jutang wathelo itum phutung along ke isi Karbi jutang asi nitum da kathi pis me jong bolo po ke korte gali phutung ke itum man ka chipiang deng pasin nitum pipon lo asi lason thak si nitum laso phan jutang pang tang bote isi nitum kachihut kachiput ta kenang sot oposi nitum laso phan ta nitum kacharli pon phan nitum non pen nitum chiseke pon lo je muning laso phan kachipate pon lo ji nitum hanse chingrum lo asi kumasi kachihut kachiput ang deng sme neng pining so ko kumasi ka thek mala so phan sme nong ida pipon ji pinsod ap anadet pugalilo arlo sonadet pugalilo pinsona sme laso nitum thik pon lo kedeng bondol te nang tum pini lan ingdeng ke thom ke chok don an bak dan tum chingrum pon long non itum 40 ba 50 so say adon ke nitum chingrum pon long ke chitong kan bak do ji chitong more than 300 la so bak nitum do
Tenang tum la kisung kiduk hut pistame nang tum kecerap ponji apan Oh. bangku pipi lo nang tum cingwai pon kala. La kesung kidu hut sime nitum lason lo non nitum lason non pinidet tugali nitum kedam tang aning kanan sime nitum lason si pini biya baru do sime nitum lahan se det pada cingrum pada kacirung do pada lason si nitum cipidun bom adon tin sime kacerap dun do lapen apar sime nitum pini pina un pada sime labang so group long nitum cipat cini po lason si nitum kirap cang po pidun tum ning hang do tum sime pidun lah. Tela jutang jubat ada masar hut ko son son nang tum cerap dun kala. Ditang jubat ho da damasar ke nitum lamasar inudu nitum lo inud bahini lason nitum kecepek kondo labang so lamasar sing nitum hanse aru tum ke nitum chihang nampo lapan si pek konpo jong sila une det bute hal assistant masme nitum lason si pek kondo sila nitum si chihang wat det lo la si belek han nitum pasun yok lo. Pini bangala hanse stamela ronghang sodet ma made hanse putum an ke cingrum la son nang tum. Ini bang ke nitum bisikoi ke nitum rong hang sudet si nitum cok lap kandidat lang masih nitum kang tim long lang pasti nitum rong hang sudet si sini ke nitum cingrum cot lah pasti muning ke bang jen ingkan bang nitum hanse pu rong hang subu pe cintong subu pe lah hanse pu kacingrum ni pasti nitum non sini nitum budeng pon erlo kado wis tum sini muning sini nitum la bang ke pacun pon po. Tenang tum la dak East Karbi Anglong ben West Karbi Anglong hana tum parapet do mana. East Karbi Anglong West Karbi Anglong pute angdang tipi alam posi nitum la an make non make nitum nangchi chak don thek thela athe nitum ka research nangji semi nitum research o nangji ahok atumu long nangji lape nitum mane ahok alam long nangji koson bang sika chahang koson bang sika churon jo lahal semi nitum korte nitum ka cherap tum semi kom hek lang posi lasi la long pa milo dang te nitum East West semi pangdang posi nitum la jutang ahisap nitum one ji posi nitum ceparai pon. Inut ari somar akeng pen tar kibu pensi kachipang rengji aphan kabor i. Pirthe monit aphan arnam kipi pregjam lapen monit kereng nangji aphan puloti sai sita choklem nangko. Lason thak si nijang Karbi Anglong lakhapli socheng MSC constituency ke parlo hamren rongchek lakhai si hanse arong inut welson singnar alangli ari hongnita hengno et sita alangli ani om ke chulong nangji aphan akeng pen kachilim atar ke chubu pensi arni choklem bomlo. Lason thak si aruni phai kripli arni bothat lang swa hithi along pusitami tarkibu peklangdun lapuson ari kahe nodak pen ajok aking pen tarkibu kabor I theklong si ke ongdung hithi nangkidon aratatum alanglia phan kajin so pen ajok tangka pi pajarentilo lasila puson ok apran kaheno atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along ke chari pon ke thekiding atum pen ravek nangji pusi ke ongdung aratatum pen bangso au so aphan kajin so pen ningje pon 20. Ingdeng kretro Karbi Hiljer amai amahang ke thek arni ke talon pon. Nijang Karbi Anglong jengkha irrigation IB along ingdeng kretro Karbi Hiljer amai amahang ke thek arani ke talon pon. Labang so amai along aluhi sarpo aman pen kache tongdun jengkha municipal chairman Sar Singh Phangcho Gangbura Teron jengkha college principal Ram Singh Phangcho Karbi Lamet amai central committee dunmei phulapen Karbi Hiljer ketok atum chetong dun 20. Mailong Hirjir aluthui jengjeng naipu akitab jengkha municipal chairman Sar Singh Phangcho ari deng pensi ingpu ponlo lapen hirbang atum kaprek mailong Hirjir parjupon Karbi Hirjir amai som han tekar talon pon dar jengkha irrigation ai biolong ase just method ponalam theke lalo Thank you for what income fix from Hirjir abangke ini karya the to Hirjir abangke ason si tokon bonglo mane ini tu mane arthulong lo jamilong lo burhilong lo asi lai hoi itu malama ki isi bangke Hirjir ta plan nangji pensi Karbi Anglong adang ti atau kalau sitame itu Hirjir bang plan nangji jenamensi dulu abang kita sama taksi Heroni along sekali isi Karbi Hirjir main mam masih aktif lah hello itu mah Hirjir do unang lang mapen lang unang lang sekali aku kalau kita boleh makan di mithang lang sih sabun cihijin mason tina
Tapi misalnya akhirnya pelang nanya tu kama job tak kama tak bahwe. Tapi kejap pun atum tamne jat hekit elo. Tapi kita kita atum tamne growing tu moi alam people ke lahlo. Growing tu moi bangke. Akhirnya mana ame pen cenglo akhirnya kita pun cenglo awak pun cenglo mana tongci. Karena ini tu ke ekai elam jangan tu kama khabu laso posi laso nang malo ini sikame itu Anglong lo kakak tongan bang ya dan tinda paklan lo lason si kandang pon je kan kapoti ya beda posi ini yang kai lahir je bakke panggil sansi sinon ke bangi ni bangi lailo ni bai li ke community ke laman ne lapen bangle karju prong jalan takali bonta ini jenang kongo Kadang ada cuma kok ini cuma lama tu jauh sih lang nanti kayak nanti ni nanti ini cuma bangsa nak bangsa sana kasih along mana space mate along ke adi district along ke state ini cuma along ke country sih dan ini heritage jauh sih cepat lang kapori lagi ambil bang kerja lagi hektar itu apa kita lang hektar itu alang itu sedang heritage format nak ada rasai ciu kalau sampai jap mana diklaim pun kaman bagi itu sesuatu yang diolong cerap dulu boleh misalnya somde kasih jadi ini pada masa kita dam onanji alam feknya betul betul mah udah si bang ketujuh ini dadak labang so kan kerja baik keroni aruk bukan keroni masih headquarter lo alang lo kata orang itu bangsa kerja baik along mereka along plan mate ahun jai lo saya itu Arnisia Parman Lumbajong Ovi Kimi Chingthur ME School along Arnisia Parman Jaffa Karbi Anglong District Committee atumpen Medical Health Camp Kipipon. Kiduk det keboy det rong atok arlo kisok yun kiduk arada tum aphan Jaffa Karbi Anglong aro lapen medical asai kam atum chelang si ake joypen Arnisia Parman Medical Health Check Up Camp piman ponlu. Lason si kedam tang arni langpher constituency angkang klordong arong along Jaffa Karbi Anglong District Committee atum pensi Arnisia Parman Medical Health Camp biponlo. Lasopen non puthot Lumbajong constituency along ta Lumbajong Owi Kimi Chingthur ME School along Arnisia Parman Medical Health Camp kibi pedupon thulo. Bangso along Kachetongdun Joint Director Health Service Dr. Borsing Rongpi, Dr. Borthakur, Omorjit Tiso, Dr. PP Sharma, Dr. Nipin Inghi, Dr. Dengthong Teron, Lapen, Jaffa Bidi Sarpo Kiri Ronghang, Rongasar Hemari Kramsa Atum Penchenglo, Pedang Anket Hekidingatum Chetongdun. Lumbajong Owi Kimi Chingthur ME School along 1-day free medical health camp kibi pon along Penang an Sarpi Sarpu Rong Aradatum Bang Pharu Isira Trokep an Abang Phuatum Kisu Chilang Dunrinti Si Mesenten Pachon Pondu Kramsa Rong along Mijung Ahawar Gedot Atum Aphan an Journalist Association Ahin Pen Akachirap Nangiti Penajok Pini Arnisia Parman dak medical camp dulo Labang sa medical camp along all specialist, gynae, child, eye, ENT, surgeon, dental, medicine, anta dak wangsi. Niltum dakarat tum han ke suglangi pansi wang perlo. Niltum Health and Family Welfare Department lapen ke NHM National Health Mission hin pen cerap si dak dawai daru anta niltum one lo ang pen ke dakarat tum han kecelangi pan isewar sai pilo. Lason dak taksi niltum alang litum la journalist atum hin pen. Along long truck ni society man itum gari motor doktor sigachelang abar sai kilile adim along sila hai alang tum akem nang smart pidun nang tik pidun dolo la sila ke churo parlo ansu se alang tum han tabe ahir dingi kilo